Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, lalaingan ti trabaho mapara arkos tapno umadumot ti suking paray. Ay, laki diha paray. No saan ko mapimanaw ni tuyang kaw? At ako makatulungak nga agarkaos. Napananda ya. Ay, wen, manungal daw ajak nakitkitan. Ada si Mangpit akabagyan na balikbayan pare. So napamut Maring ada kanu sarabo na nga itid da. Na. Ay, imbag man. Ay, amangan no ada stitsan nga anak paray. Para mananak to Ay, ariglado pare. Mabalin na yama, di ka para mananood dalaki diya. Anya ti maipay ko kada kayo. Siyak ni Mario, apo kapitan. Kaya, ti ni Lina. Ti agbalin to nga asawak. Kasta ya. Anya nga ron ti maipay ko kada kayo. Umaymi ko makiddawan amay sa kayo nga sponsor inton kasarmi, kapitan. Dua kayo ka ni kapitana banang. Ay, ninong kaninang kami? Kastan apo kapitan. Ay, isa dino nga ti pakaangayan ti reception, wano kasar. Nakasaumin ni Apo pa, di kat dito'y kapilya tayo. Iti covered court kumati pa kaangayan ti reception, kapitan. Ay, covered court. Ay, mayat nga ron tapno saan tayo nga umadayo pa ay. Kaduan gamin nga agkalaysa. Kat ijay simbaan, ijay ili ti pakaangayan ti kalaysa. Nakaumay kayo, Mike. Kanya ka diti maipaay ko kada kayaw. Nadamag mi analaing kayo kano iti flower arrangement, tata. Mabalin ka di ada kayo ti mangarkos iti covered court inton kasarmi, tata. Ay, agkalay sa kayo gayam. Ijay ka di covered court, ti pakaangayan ti reception. Ay, uwan tata, impakadamin ka ni Kapitan Enteng. No ti panagarkaos, agaramat tayaw, kadagiti addan dito'y kabildatan. Kas kumakadagiti pinuun ti saba, asi bubulong. Ipatakder tayaw, iti dalan a masungad, tamnoon na pintas a kitain. Da kayon ti makaamo, tata. Nalaing kayo kanumat, may papan iti panagarkos. Kadwa ito ni Marikwana nga agarkaos, nalaing mo dayjay. Asino dagiti kunam nga umadan iti kalaysada, Inteng? Jagnagan iti Mario ken Lina. Agninong ken agninang takanaw. Sa dino nga ili ti pagkasaranda. Dito'y kanon kapilya tayo na. Ijay covered court ton ti reception. Mayat nga rudno ditoy, tasaandan nga agar kila iti lugan. Una, praktikal na pa nagpampanunaw. Simbaan ijay ili ken dito isumay lang nga iso. Ay, adulakit diti tao inton madanon dayta nga aldaw. Una, among dito'y barangay tayaw. Nabagaan ken saan? Tumabunuda, wano makidayada. Ay, saan mo't mabalin apilyam ti umay? Nunangagda adaya, ay umarayat dan, wano umay da amin na. Kadwain naktuman nga agarkos maray. Adan to maitag ko akas bingay mau, iti panang kontratak, iti panagarkos. Awan parikot iti dayta, kabadong. Ngam, anya nga iti daddo, maapagarkus ta. Iti ayan ti dalan nga agturong iti covered court. Mangipatakderak to iti CA, iti sabang, aglilinya, iti agsinumbangir nga igay. Tamno mayat na pagnaan, nagiti nubya ken nubya. Kat iti salunan, anya mo ti ikabil ta. Ay kahit palikmutan tanto iti bulong ti anaw ken sabong apuraw, ken peng. Ay, nagpintas to akitaan, kabadong. Ay kitwa na, iti mo't igay. Mangikabilak iti lamisaan, na pangikabilan iti dakkalakek. Nagganas. Iti asidag na mutan, ti pagtugawan dagiti nobyo ken nobya, no pandangan. Saan ka ding agkaruba dagijay umadanay nga agkalaysa? Un nga ron. Ang dimakal di babae, ijay syudad. Hindi ka no ubing da. Kahit agkaapaan da. Sakbay anapan di babae, ijay city. Ay, imbag man, tamom dagita apakasaritaan ti biagda. Una,
naistorya da nga ron. Di si Mang Petji babae, inaraman di lalaki. Sapay kumaa. Tainton agasawa da kat saan dantaw nga agap apa. Saan ba't siguro nata nanakmandan? Saan akas hindi nga ubing dapay? Nakurang ti panunot kay nakam da. Mayat to nga ti panangarkos ni Tata Badong iti salunan into nagkalaysata. Mayat siguro, ha? Sigud mat at trabaho na ti mga arkos iti salunan no kas nga da okasyon. Ada nga min nakangagak. Ano kanu daduma kat saan anasaya ti panangarkos na. Ne, delikado. Pudno ata data ang nadamag mo. No pudno man data, iso na mat lang ti madadaal, ta bumasit ti suki na. Sapay nalpastan nga inyawat ken kwa na ti panangkontrata na. Data nga rod ket. Narigat mat no inta ibabawi, ket nalpasan ti tulagan. Saan akon agumatang iti arwaten tano kalaysa. Taadamot dagiti bado ta ide ananganak iti kasar. Ngam di kayat ko abarong ati plantsaan. Wen ka day. Manumot jay barong mo ang mabalin mo apagpilyan. Kita taw, ta di napintas abado ti aramatam. Napintas amin dagi jay anak kadulain. Nabayag, asaan mo nga inaramat? Pasapula napintas kan tumay. Tasi ka nga ron ti first lady. Unay ka ta first lady. Nalipatam ka din, akapitan ka laang. Saan mo't a presidente? Uray kapitan lang kung kunam. Tasyak pala ti kangatuan ti saad na dito'y kabildatan. Si kamot ti asawa. Ala, winan. Ang maday ti mangibagkat iti bukod na at tugaw. Nagmayat matan ti pagnaan amapan iti unag ti salunan, iti unag ti covered court, at dababasit apoon ti saba iti igid na. Tapno may ayaw mo tinubya kin nubyo amag na. Inton makaunag da iti salunan. Makita da, tinakalikmot akas lapaypay, nga impatakder ta abulbulong ti anahaw. Adapay napipintas asabong iti baba, dagiti anahaw. Nagpintas. Sana ya, maray. Nagpintas nga agpaysaw, kabadong. No si kamot ti agkalay sa maray, may mayat tumana, hindi pa nangarkos ko. Sino kumamot nga ti mangikalay sa kanya? Ay katagpaaram ka mga amin Ado dagiti foreigner nga agsapsapol iti asawain da. Magnan dagiti ninong kaninang banan. Intamerton. Ay magnakakadilat ta, inteng. Kaslamot si kati agkasar ang magagaran ang magna. Anda pa nga, ninong ko naman. Inayadam kit de. Taamangan no mabadda kam ti sakat ti sarsarunwam. Katday, agin inayad ang magna. Ay nakababain. Darasin na kumatap no makatugaw tayon. Itay pa nakatakder tayo di talikod. Ay saan ka nga apurado kunak manon. Imandar manon ti kinaman nagsulsulit mo. Nakasagana ti amin ay, dito'y panganan ken salunan. Nay na, nagpintas ti pan nakarkos na. Naglainga ka talaga. Wen ngagpaysaw, kabadong. Nagpintas pa iti cake. Iti asidag ti pagtugawan dagiti nobya ken nobyo. Siyak lang ti makaarami diti kastoy kapintas nga arkos ti salunan maray. Ay, di mo kunaday ta. Kaado mo tinalaing agarkos, kabadong. Ay, basta awan makaatoy kanyak iti kinalaing agarkaos kunak manan maray. Nalaing mat, dagiti nagadal. No kasano ti panagdekorasyon, kan flower arrangement. Oray sana ka nagadal iti managarkos maray. Bakit ida? Ay nakatugaw tayo mailangan. Mayat agplastar amang buyah kadagiti agkasar. Saan nga agbuya ti aramidam diti unag ti simbaan. Ipasnek mo kit ti makimisa. Dakmet amo ti sungsungbat ko iti paday. Ay, day takot ti saan aman nakimisa. Saan mo nga amo ti mapaspasamak no madama ti misa. Kaslapay kat makaturturugak dito unag kabayatan ti misa.
Ay naapaw. Kaasyam to'y asawak. Tadi na amaw ti aramiden na. Papanamon ngay ka ba dong? Inakman tan-awan ti mapaspasama di taunag ti kapilya, Maray. Madama siguro ti seremonya ijay. Saan mo pa'y apanawan ti salunan ka ba dong? Bantayan tapay dagiti makan ditoy. Ang mga nuadda umay anuko nga ubeng wano nabartag. Ikabain, kan kabutang dak dagita nga ubeng kan nabartek, Maray. Saan mo ang maibagaday ta? Saan ka pa'y apumanaw ka ba dong? Hindi ka kadiagdanag, Maray. Agsubliak mo lang. Shoo! Shoo! Pumanaw kayo akaldeng. Karabasan damutan akanon dagiti bulong isa ba nga arkos iti pagnaan. Shoo! Shoo! Ay, inlep ay dandag iti daduma a bulong ti saba. Ay, kabadong! Tulungan nak ditaw! Sila nang nagkutipok ko ni Marikwanang itaya. Apay ngay. Kabadong! Tulungan na! Ay sinalbag. Uni mo ti kalding dagijay. Ay aguray ka man. Ay ba man dagiti manganok nga aso. Tay pakamat ko dagiti sinalbag a kalding. Shoo! Ay, pumanaw kayo ba na kayo akaldeng? Ay, andyan nga tinapasama ka dagiti bulong kisaba. Ay, nailap ay damutan. Ay sinalbag dagiti a kalding. Sino ti aking kalding ka dagiti abulas? Huh! Sige, kamatin nyo dagiti a kalding. Sinalbag dagita. Dinadahal ng dekorasyon na saba. Ay una yan. Ikikinamat dan iti salunan ka ba dong? Madadaalan ti dekorasyon ta. Ay una yan. Hey! Ay, Shoo! Ayo, salbag. anya ngay ita ka ba dong? Kunak nga minasaan ka pumampanaw. Ayan na kayo dagiti a kalding. Kinamatan dagiti aso. Ay, saan nga iso dati kita no di ikat kita dagiti nadadala dekorasyon. Tikek. Ay, nagunggon siguro ti lamisaan. Iso na pa ni tisigigan ti may katlo aliyan. Ay, malpas ka din, Panang. Wen, madamdama, agpirma tayon iti marriage contract dagiti agasawa. Ay, intayon ton ijay covered court ta nagad-ado ti makan ijay. Ay, sabali ti adda di ta panunot mo. Ah, Ay, di ka lang mabain. Idi dandan iti komunyon itay ka riniriing ka. Ta nakaturog ka may. anya ngay ngarot kun makaturog ak ngarot. Desas, umaysan dagiti nakimisa. Ay, mangibaon ka man iti mangikat iti bulong analip ay. Tatarimaanag ti kay. Ayan tay ispatulan. Ay, una yan. Dandani ita na sumangpot ti nobyo ken nobya. Kasano ngayon ka ba doong? Ay, dahi tangarog kahit. Ay, kitarasan ta nga urnusan ti nadadaay. Ay, salbag dagi ya kaldingay. Ay, wen nga raw do. Dinadaal dan ti dekorasyon ta. Thank you! Tagyaman kami unay kita kayo. Ala! Bangantayon ka kadwa! Apay akas ta ti cake. Kasla, nadisporma mo. Ay, saan mo adilawang pasag? Saan na balay? Tama islice mo't laang day take. Imbag, tanaayos mo, tatabadong. Saan mo nga min abaybayan, ti italekdakan ka at trabaho? Ala, sige. Ditan tinaggibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Kaniti direksyon ni Virgie Paglan. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC,
Drama Production Center, iti DCWD 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami, iti Inkay Panang Tarabay.